na baibori Evan. tata gakobori gungateba munere agateba ng'ekene karokio chaji omwana noyo ogambire iga achaka gotokara bwango iga igaro mwibi ebintu ebi byabwate tunero ibite chachi akabwata omotuga omogaka nabo kwanja koni omwana oyo okorwanire ekina korwanire bakabari bande bachire oyo ndo ochire yomereta agabati kurtu police chachi tamanyete so akamadima akagendaka akamanya gonte ya no muguzi ya gagitari gwanja kwao okora kanoro mwana mongaini sana lakini embu yo mwiburi yakoniri bona njeti ngonyara gukuigira na konya no bwateri mochori ukoiba igongo gusibe metinyi 15 iboko bibiri abo igo okomacha gukuiba ogoko buna 15 months meti boko ibere nowadays iboko mbio aso koiba metinyi 15 iboko ekeboka ekemu lakini metinyi 30 ekana concurrent yani ego chikoba divided evenus ne etere kanyo kana ngarano ngo chikurusu ne metinyi 5 da toka ngana kusumwe kisibo kemetinyi 10 tabera bosonga matuko makenka yuko diaga main ko diaga main na so kutegitire nene isasiri gotonga imesa 5